Брэнд «Кобрынскія сыры» на любым рынку заўсёды адчуваў сябе упэўнена. І ў Беларусі, і за мяжой за імі трывалы статус прадукцыі бездакорнай якасцю і эксклюзіўным густам. Выдатная адзнака ад спажыўцоў як лепшы знак якасці. Славится творогом. Говорят, что очень вкусный творог в Кобрине. Мне все советуют, все говорят. Раз, Все время есть у нас. Раз в 2 недели мы точно покупаем. Молочные продукты, творог, сметана, молоко, творог, кефир. Что еще? Сметану. Сметана. Все время покупаем. Любіце? Чым нравится? Вкусно. Сярод прапаноў больш за 130 найменняў прадукцыі. У асартыменце традыцыйныя класічныя сыры рускай групы і еўрапейскай калекцыі, якія маюць прэстыжныя ўзнагароды. На 28-й міжнароднай спецыялізаванай выставе «Белаград-2018» гран-пры заваяваў сыр цырольскі ў намінацыі «Сыры расійскага тыпу» і маянэз «Правансаль люкс» 50% тлуснасці. Перамогу і ганаровае званне чэмпіёна смаку у сыра «Манблан Стары Уцёс» у намінацыі «Сыры галандскага тыпу». Ёсць і залатыя медалі міжнароднай маскоўскай выставы «Продэкспо». Несколько лет назад мы также перешли к производству сыров в полиацетатном покрытии. Это покрытие дает возможность сырам дышать, приобретать более насыщенный вкус. Без перабольшвання, адзін з брэндаў кабрынчан — натуральнае вяршковае марозіва. Для таго, каб пачаставацца халодным ласункам, выстраілася сапраўдная чарга. Очень нравится мороженое, потому что оно все натуральное и очень хорошее. Очень нравится, и где бы мы ни бывали, я стараюсь купить мороженое кобринское. Кобринское мороженое у вас хорошее. Это мягкое мороженое. Кобринский маслодельно-сыродельный завод придерживается политики производства натуральной, стабильной, качественной и безопасной для нашего потребителя продукции. Продукт, если он натуральный, он должен быть вкусный в первую очередь, он должен заставлять вас приобретать его снова и снова. Это должна быть удобная упаковка и, конечно, надо, чтобы этот продукт был доступен. Продукция наша популярна, и мы надеемся, что и впредь все потребители будут выбирать Кобринский маслосырзавод. Прадукцыю Кобрынскага масларобна-сыраробнага заводу ўжо паспелі ацаніць пакупнікі краін СНД. Паспрабуйце і вы.